Rina guys. Na mga okoy si Rina guys oh. Na guys oh na. Na pa guys oh. Na yung okoy guys. Power. Na yung okoy. Muli na to eh. Muli na ko no. Uwan na po na mag-ilis naman ka. Basa ka. Aligo mong tatay dito kasi Lias. Diyan sa halikan na. Hindi na siyara. Naamis kawit. Nakamis kawit guys. Puti kayong bahas guys oh. Buti mo dyan ang bas. Migo guys. Di sa Kawit Beach Resort. Kawit. Beach Resort. I love kawit. I love Pilar. Kawit Resort Cafe. Thank you. Guys. Nakaligo na dito guys. Kaliko na. Huh? Video man na video. Sister Mother. 25 minutes ulit. Katigo na mo lang 25